1, 2, 3, 4, 5 i 6. Da li ću od tebe ikad čuti dobru vest? Ne pričam o stilu, ne pričam o riku, ne pričam o stiku, nikad o stiku. Ja samo želim ovo da te pitam, da li ti znaš za neki drugi ritam? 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 Da li ti znaš za neki drugi ritam?